Es un escarpado, con una fuerte pendiente, a una altitud de 120 metros, donde existen secciones del río cubiertas de piedras, con salientes y sectores de agua poco profundas, que combinados con la corriente, hacen de este un lugar peligroso para los navegantes que lo cruzan. Antaño, muchas tragedias tuvieron lugar entre sus aguas. Aquí es, justamente, donde nace la leyenda de Lorelei. Lorelei era una hermosa joven que fue traicionada por el hombre que amaba. Tanto era su dolor que se arrojó desde el acantilado, no sin antes posar por última vez sus tristes ojos repletos de lágrimas en el castillo de su amado, situado justo al otro lado del río. La leyenda cuenta que Lorelei se convierte en una sirena, la hija del Rin, una doncella de largos y dorados cabellos que, llena de rencor por la traición de su amado, conducía a los navegantes a la muerte. Sus ropas blancas y su pelo color oro hacían brillar su figura en lo más alto del acantilado. Por medio de su canto embriagador atraía a los jóvenes, y cuando estos se acercaban para verla trepando por las rocas, ella se desaparecía y ellos acababan precipitándose al abismo, ahogándose en las aguas del Rin. Una de las infelices víctimas fue un joven llamado Ronald, hijo de un noble de alto rango del lugar. El muchacho supo de esta misteriosa y bella doncella y sintió un deseo irrefrenable de conocerla. Se excusó ante su padre diciéndole que se iba de casa, y cuando llegó a orillas del río, convenció a un viejo marinero para que lo acercase al acantilado. Este no estuvo muy de acuerdo al principio, pero ante la insistencia del joven, finalmente terminó por ceder. La barca llegó a las rocas, justo cuando el sol se ocultaba tras las montañas, y la noche empezaba a invadirlo todo. La primera estrella apareció, y con ellas las demás. De pronto el viejo barquero divisó la blanca figura de la joven, en lo alto del acantilado, y avisó muy nervioso a Ronald, el joven que se quedó mirando a Lorelei con los ojos muy abiertos, admirado. Aquella imagen era sobrenatural y maravillosa a la vez. Lorelei caminaba sobre las rocas, despacio y muy suelta en su andar, mientras peinaba su brillante cabello. A pesar de la oscuridad de la noche, podía observarse el perfil de su figura e incluso los rasgos de su delicado rostro. Ronald pudo percibir cómo los labios de la joven se abrían, y de ellos comenzó a nacer un canto tan sublime como nunca jamás había oído mortal alguno. Entonces, la mirada de Lorelei se cruzó con la suya. El joven e ingenuo Ronald sintió la llamada de la joven, y olvidando por completo que estaba en medio del río dentro de una barca, salió de ella para ir a su encuentro, pero este acabó tragado por las aguas. Una terrible tormenta se desató en ese momento, y el viejo barquero comenzó a rezar. Luego los truenos cesaron, y solo quedó el suave susurro de las olas y el lejano canto de Lorelei. Cuando el padre del joven se enteró de la trágica muerte de su hijo, fue invadido por el dolor y la rabia, y ordenó a sus hombres que trajeran a la asesina de su hijo, viva o muerta. Al día siguiente, un barco tripulado por 4 valientes soldados cruzaba el Rin. El plan era subir al acantilado y desde allí arrojar a la infame y seductora asesina de las rocas, para que terminase ahogada en las aguas del río, tal como había muerto el desdichado Ronald. Los soldados llegaron al anochecer, rodearon el acantilado y el jefe comenzó a escalar por la ladera. Entonces, una niebla dorada cubrió la cima de las rocas y en medio de ella apareció Lorelei. En su rostro se vislumbraba una irónica sonrisa. ¿Qué han venido a buscar aquí?, preguntó la joven. A ti, y vas a tener el castigo que mereces, respondió el jefe de los soldados. Entonces Lorelei se arrancó el collar de perlas que llevaba en su cuello y lo arrojó al Rin. Una tormenta surgió de la nada y las aguas del río se tornaron turbulentas. 2 enormes olas surgieron y se llevaron a la joven a las profundidades del Rin. El cuerpo sin vida de Ronald apareció poco después a las orillas del río, y Lorelei no volvió a ser vista jamás. Tan solo su canto que se repite como un eco entre las rocas del acantilado que lleva su nombre.